Tamɛayt n ttjur. Yiwen ufrux d warraw-is, yebɣa ad ibeddel tamurt. Anda ara yeǧǧ lefrax-is, simi ara sen-d-yawi lqut. Yawi-ten ɣer uṣefṣaf. Ini-as: "Ad ten-ǧǧeɣ ɣur-k, simi ara d-rreɣ aweḥḥaf, ur k-tettuɣ lxir-inek." Ini-as: "Wagi d nekkini, iwumi la qqaren aṣefṣaf. Lɛaqel-iw yetteqfifi, tameddit ad nemyekcaf." Syin yuɣal ɣer wulmu. Ini-as: "Ǧǧeɣ-ten ɣur-k, ad d-uɣaleɣ d umatu, ur k-tettuɣ lxir-inek." Ini-as winna: "D nekkini, umi la sawalen ulmu, lɛaqel-iw yettergigi, tameddit ad nettemlummu." Syin yawi-ten i tezdayt. Ini-as: "Ad m-ǧǧeɣ arraw-iw, ad iyi-ten-taniḍ taswiɛt, ad d-uɣaleɣ si ccɣel-iw." Tinna-s tezdayt: "D nekki, umi qqaren tazdayt n ttmer, nnif n baba ɣali, ad neḥel Rebbi ad aɣ-yeṣṣer." Tamɛayt-iw awal awal, ar deqqal ad tal lmeɛna-s. Wa yella fell-as lettkal, wa nniḍen aɣilif fell-as.